Bon après-midi à vous tous, bienvenue sur Libération Maurice en ce mercredi. Nou finn swazir enn tem krisial zordi parski li pou enn inportans, li pou donn inportans kapital, sorry, en vue des élections générales, se rol ek responsabilite de bann media, sirtou dan kad enn kanpagn elektoral e en vue d'enn eleksion zeneral. Kifer nou pran sa tem la? Parski nou trouve ki finn arive dan siyaz meeting lopozision lasemenn dernier a Port-Louis, kot finn ena enn insidan avek MBC. Depi sa, MBC finn fer reportaz lor reportaz, mo krwar 6 zour, 7 zour dafile, zot finn fer reportaz lor la dan zot zournal. E osi, Media Trust finn pran pozision lor sa zafer la. Donk, nou pou koz boukou lor latelevizion nasional, parski li dan enn sitiasion de monopol, nou bizin dir, parski se sel televizion ki nou ena a Moris e ki so rol vreman dan nou sosiete. Eski se rol MBC vinn fer kanpagn gramatin ziska tanto pou MSM, pou parti o pouvwar? Eski pa finn ler pou aret avek sa sistem ki zot travay la? Eski pa finn ler pou donn enn vre indepandans a latelevizion nasional? Me eski li posib sa, finalman, kan nou get bann diferan insidan ki finn arive? Biensir, tou atak, tou insidan kont bann zournalis, li kondanab, me nou poz nou lakestion, kan ariv bann insidan, bann agresion, bann fason libertisid e antidemokratik ki lepouvwar servi pou li azir kont bann zournalis ki nou kapav kalifie ki form parti d'enn vre kont-pouvwar, lerla kot Media Trust so lizie trouve? Nou pou esey trouv bann repons a sa bann kestion la dan nou lemision zordi avek nou de invite, se bann konfrer, bann kolaborater, Misie Harish Chandansingh e Habib Mosaeb, ki ena bann long dane experyans dan lapres. Messieurs, bienvenue une fois de plus sur Libération Maurice. Bon après-midi, bonjour, merci. Et bon après-midi aux internautes ki pe ekout nou. Donk, nou koumans avek seki finn arive dan sa meeting Travayis, MMM, Nouvo Demokrat la Port-Louis, kot nou trouve ki le prezidan di Parti Travayis dir MBC kit le lie. Sa an limem, kouma nou analiz sa insidan la? Eski kanmem finn ena kit fot de lapar de lorganizater di meeting pou anpese la MBC de filme e de travay sir plas sa zour la? Me ou kone, Mervyn, mwa, mo ena enn lektir ase diferan de petet de MBC mem, de linsidan. E mwa, mo koz dabor laform e le fon. Dan laform, mo trouve ki manier le prezidan di Parti Travayis finn azir anver la MBC e kondanab. Sur la forme. E parski mwa, mo panse ki fode pa, kouma dir, ou insit ou bann partizan inpe a reazir e ou pa kone lerla ki ou pa pe kontrole depi deryer enn lestrad, kouma bann la pou reazir oubien azir, li vinn difisil. Me sur le fond, mo toutafe dakor avek le prezidan, parski ou ki swazir kisannla pou invite dan ou lakaz, kisannla pou vini kouma invite kot ou, e si ou pa dakor avek enn tel kouma ou invite, be ou gagn drwa dir sa misie la, be sorry, mo pa'nn invit ou, ou pa invite dan sa fonksion la, be ou ale. Wi. E donk, se te enpe sa. Li res enn meeting piblik. Li res enn meeting piblik, me dan lekel ka, kanmem. Me ou kone, me se problem, se ki li pa enn premie fwa ki vinn ariv sa kalite insidan la. Mo rapel ki de 2014, le MSM ti pe interdir MBC dan so bann meeting piblik. Wi. Donk, mwa, dayer, seki mwa, mo trouv enpe drol, ki MSM pe pran, kouma Angle dir, the high moral ground lor la, li ki pe fer tou enn plan avek sa, li ki, ofet, finn introdwir sa kalite bann boykot la, de 2014. Wi. Nou ena an tet sa insidan, fame insidan dan reynion di MSM a Bassin, si mo pa tronpe. Maya Hanoomanjee. Kot Maya Hanoomanjee expilse bann kameramenn de la FSM, me li pa aret la, li kontigne, li al dan Rose Belle, kot laktiel Premie Minis limem ti expilse bann zournalis ki ti laba, aparaman se bann ti duty laba, alor a MBC, kot li ti mem dir zot ki si zot persiste pou reste, li pa kapav garanti zot sekirite laba. Li deza, li apenn enn menas vwale, ki li pa pou kapav mem garanti zot sekirite. Donk, mwa, Ki mintnan, ki explwatasion MBC pe fer avek sa insidan la, sa osi, li ena tou enn soz de skandal. Parski mwa, mo trouve MBC finn mont an epeng enn insidan regretab, mo bizin dir li dayer, li regretab, me li pe mont li an epeng pou li, li sey dedwann li ozie di piblik kouma enn viktim, alor ki li, toulezour, li pe viktimiz lapopilasion morisienn avek so parti pri e avek so propagann a outrans ki li pe fer toulezour, an posan 150 roupi de Morisien mansielman, ou le, ou gete ou pa gete, ou bizin peye. Me sa se MBC ki pe fer enn explwatasion eonte de sa insidan la, kot finn pran le malere kameramenn, tousa, met zot la. Toulezour. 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 Donk, pou mwa, se inpe sa, lindesans de la MBC. Me seki mo'nn trouve ladan, MBC, mo pa kone dan so naivte oubien dan so labitid travay pou bann politisien ki o pouvwar, e li'nn dir kanmem kiksoz de grav. Mo krwar enn responsab laba oubien enn senior journalist, li dir koumsa ki kan zot dan lopozision, MBC pa bon. Kan zot dan pouvwar, lerla zot servi nou. Savedir zot dakor ki politisien vinn la servi zot ek zot pa indepandan. Zot travay pou manipil lopinion piblik ek manipil linformasion. Li pa enn sekre pou personn ki zordi MBC se poz kom enn outi de propagann plis ke zame di pouvwar an plas e ankor plis a outrans kan le MSM li o pouvwar. Mintnan, ki lanaliz nou kapav fer de seki finn arive a Port-Louis? Nou bizin dir, li enn malere insidan. Sa, se sir. Parski, kouma ou'nn dir, sa kameramenn la, sa zournalis la, kelkepar, Anuj Ramsaran, li pe di, la, si mo poz enn kestion, ki rezon de la prezans d'Anuj Ramsaran, li ti avek kwa, non? Sertennman, inn gagn li an foto, hein. Inn gagn li an foto. Ki la rezon de sa prezans laba? Mintnan, sa kameramenn la ek sa zournalis la e bann dimoun ki inn al kouver sa pou MBC, zot bann sinp anplwaye, sa nou bizin dakor. Fo zot fer sa, si zot pa fer li, kapav ena bann sanksion kont zot. Se le fonksionnman de la MBC ki nou pe sible la. Donk, inn anvway zot pou fer enn travay sal. Mem nou kone ki kalite zimaz ti pou pase, tousala apre, kan ti pou fer konparezon lafoul. Me petet, o nivo de Rouz, ti kapav azir otreman, kot an amon, ti kapav dir MBC, to kone, be nou kone ki kalite travay sal to fer, be swa ekrir li ofisielman, anvway li enn mail ou whatever, me to pa invite dan nou meeting, parski nou pa anvi ki to vinn manipil nou lafoul, manipil linformasion an faver di gouvernman, sirtou kan ena bann presedan, e bann presedan grav, kan nou rapel kouma zot ti azir dan kad de lepizod Katori. Sete enn zafer ki ti monte de tout pies, e zis kouma sa arive, pran Daltaman, fer li vinn asiz lor MBC, vinn fer enn prose de Navin Ramgoolam e di Parti Travayis. Donk, nou konn rol de la MBC, personn pa kapav kasiet sa. Me petet o nivo de la fason de fonksione, d'anpese le zournalis de la MBC d'avoir akse a lafoul, ti kapav fer enn tipe diferaman, non? Bien sir, e mo vinn antann nou bien. Si MBC ti pou fonksionn kouma li, enn stasion nasional televizion bizin fonksione, be nou pa ti mem ena rezon ena sa insidan ki finn ena la. Si MBC ti pe ranpli so rol ki li bizin ranpli sou le MBC Act, be nou pa ti mem bizin ena sa insidan. Mwa, mo krwar linsidan la, li trouv lorizinn, so lorizinn, par le rol ki MBC pe amene depi enn bon bout tan ki tou dimoun kone, tou Morisien kone, le rol infek ki MBC pe zwe depi enn bon bout tan, ki finn transform li. Ou kone MBC toultan ti koumsa, toultan li ti pe sant le louanz du gouvernman, me sou la direksion de Anuj Ramsaran, MBC finn pas enn palie ki kanmem tre, tre infek, ki nou pa trouve ziska mintnan. Zordi zour, mo pa kone si pa MBC, li ena kiksoz pou anvie a televizion Pyongyang, dan lapropagann ki li fer, manier li fer li, manier lindesans avek lakel li fer li. Donk, mwa, mo ankor krwar ki se la MBC osi ki an parti a blame pou lezinsidan ki finn arive. Li evidan, si MBC ti amenn so rol kouma bizin, ti amenn so rol strikteman o term de MBC Act, nou pa ti pou ena enn insidan parey. Linsidan la osi, li trouv so lorizinn a la MBC mem, par zot bann aksion ki zot pe amene. Donk, mwa, mo ankor krwar ki le tor san partaze ladan, me mo ankor krwar, tre onetman, mo ena sinpati pou seki finn pase, Me mwa ankor krwar MBC pe egzazer linsidan pou bann gin politik. Dayer, ou trouve la rapidite avek lakel linsidan finn rekipere par le MSM, kot le minis Callichurn, li petet, be, konsakre preske 10 minit, 15 minit de son intervension zis pou koz insidan. E MSC, e petet, mo pou demann pasians a kamarad Habib pou mwa al inpe long. Le problem, se ki le MSM, dan parmi tou le parti ki ena la Moris, se le parti ki le pli mal plase pou koz laliberte de lapres, pou koz le respe de drwa de zournalis. Se le parti ki pli libertisid ki finn ena, le parti ki pli anti-pres ki finn ena, ki finn touzour ozavan kan ti bizin pas bann lalwa represiv. Wi. Eski ou le mo fer so lalis? Mo koumanse par so Newspapers and Periodicals Amendment Act de 84, ou ena so tax pinitiv lor papie zournal, savedir newsprint, ou ena egalman sa famez lwa, amandman kod penal, lamandman nimero 1 de 85, kot li ti pe rod fer bann minis vinn enn sitwayin apar, ki pa ti bizin kritik zot ditou. Me sa, se le MSM. Le MSM, se laviolans dan lakanpagn de 1983, kot bann zournalis ti agrese, kan ti pe kouver bann miting. Alor, sa, seki nou trouve la. Si ou dir, sa fim ki MSM inn zwe kont lapres la, be, ofet, seki arive dan sa, se zis enn reklam. Donk, fim la inn fini zwe depi bien avan, ou ti trouv, ou kone sa bann insidan ki ti ena pre de loko de Radio One, ki zot ti panse se L'Express ki inprim laba, kot ti ena misie Yerrigadoo, misie Soudan, tousala ti al sakaz vitrinn laba. Wi. Donk, sa se MSM, li dan so DNA sa. Boykot. Boykot lapres, boykot piblisite de L'Express. Answit, ou ena boykot de se zourno dan de konferans de pres, ke se swa Top FM a lepok, hein, pa de Top FM de aktiel la, aktielman, e answit de L'Express dan so bann konferans de pres. Alor, kan MSM fer li, li ok, me kan Travayis fer li, la, ena enn gro problem, li vinn enn skandal. Be nou bizin, anvway zot tonton makout lor bann zournalis. Lor bann zournalis. Ena oumem ki finn sibir bann intimidasion, kan ti ena bann dosie ou ti pe fer paret, intimidasion, tantativ de soudwaye osi. Sa, se le soz du MSM, se DNA du MSM, sa. Alor, fode nou bien, bien soz lor sa bann zafer la. E finn ena enn insidan regretab. Mo panse, Parti Travayis ek so prezidan ti kapav fer sa bann zafer la. Otreman, kouma ou finn sizere, ti kapav ekrir enn let bien boner a MBC, dir li, sorry, ou pa bienveni dan nou miting, nou ti a kontan ou pa vini, parski si ariv ou kiksoz, nou pa pou responsab. Sa ou kapav fer, ou warn li, ou fini met li devan lefe, lerla MBC, kan li pran desizion pou avoye, li pran li a so risk e peril. Ou fer li kone davans. Wi. Ki mwa, mo pou fer miting, mo pa pou kapav garanti ou sekirite ki ariv ou. Parski se pa la premie fwa ki Pravind Jugnauth ti fer avek le MBC an 2014. Nou poz nou lakestion sa mem. Kot MBC ti ete kan Pravind Jugnauth, li fer, an 2019, si li ti fer sa. Efektivman. An 2019, li dir, bon, mo ti pe travay dan enn group de pres a lepok, e li ti dir koumsa, fer atansion, donk, in so many words, hein, li dir pou zot sekirite mem, mo pe dir sa. Se sa. Be ki ou pe dir la? Se enn intimidasion, enn insitasion a la violans. Bien sir. Mintnan, mo al pli lwin. Seki mo pe denonse dan tou set afer de la MBC, se lipokrizi. Lipokrizi de Ramsaran, lipokrizi de Ashok Beeharee, ki le news coordinator laba, ki finn li emet enn kominike o non. Sa an limem, nou pou pran li kom enn lot tem. Me mwa, mo pe denons sa ipokrizi la, parski fode pa nou oubliye ki kan an 2014, MBC ti pe gagn fout deor dan bann reynion MSM, Anoj Ramsaran ti le prezidan di sindika de la MBC, e mo pa finn not okenn protestasion de lapar di sindika de la MBC a lepok, kan ti pe gagn fout deor depi dan bann reynion di MSM. Wi, kan enn sindika vinn direkter, ariske ou le. Bon, be, apre nou pou kone ki ti ena pe deryer, ki ti pe drame deza. Wi. Nou pas laparol a Habib Mosaeb. Arish inn bros enn tablo de seki finn arive, ou ki pwin de vi ou ena de sa insidan la, Habib? Dabor, mo sitie li enn tipe pli lwin, parski set pratik d'itiliz la MBC, radio e televizion, avan mem lexistans de bann radio prive, li ti enn pratik kourant sou pratikman tou bann gouvernman ki'nn vini depi enn bon bout tan. E nou rapel osi ki manier kan ti ena miting, Travayis ti pe fer miting enn landrwa, Travayis ek so alie PMSD and so on, MMM parfwa ek MSM ou sel, zot ti pe fer dan enn lot landrwa. Lamanier ki MBC ti pe filme sa bann miting la, Mo pa pe dir ki bout ki zot inn koupe la, mo pe koz manier, get sa, li sinp pou explik dimoun. Si mo met 300 dimoun la, mo filme li a oter de zot latet. Dan enn fason, mo kapav fer li paret 1000 dimoun tou. Se kouma dir viziel sa. Sa MBC ti pe fer. Manier MBC inn fer dan parlman, avan ki nou gagn la télévision de la chaîne de l'Assemblée nationale. Wi. Me ou trouve kouma dir, Bérenger ti lider lopozision, ou ninport, Ramgoolam, ou ninport kisannla, ou trouve nek li dir, li dir tel zafer, apre nek li preske pa pas nanye, oubien li pe, enn kikenn pe dormi, ou swa li pa pe dormi, swa li pa kone, prak sa kameraman la lor li, si ou fer enn lanaliz de reportaz des travaux de l'Assemblée nationale, wi, ou trouve ki kalite abject, ki kalite onte e indesan MBC inn fer. Donk, pou mwa, ou ti pe koz ADN MSM, mo dir li, li dan ADN de ladministrasion de la MBC. Mo pa pe koz bann zournalis, hein. Li dan zot sa. Kouma dir, pli you lick the shoes, the boots, pli ou les soulie du gouvernement en place, pli, kouma dir, ou santi ou solid. E pa bliye enn zafer. Mo pa pe kritik bann anplwaye la, hein. Ou kone ki MBC, le nombre de personnes ki li anplwaye. Enn dimoun BBC enn zour ti dir mwa, ha, me ti kapav fer trwa senn, nek avoy enn tel, avoy enn dimoun pran li, avoy enn dimoun pran li. Donk sa lien onbilikal, mo kapav dir, incestueux ant la MBC, c'est-à-dire la Radio-Télévision Nationale, e li ena monopol lor imaz televize, pena okenn televizion ki kapav broadcast lor enn onn, et cetera. Me sa, li fer parti de enn tradision de la MBC. Finn ena sertenn tantativ, enn sertenn moman, pou sey gete si pa kapav koriz li. Me non. Li retourn parey. Li retourn parey, e avek le MSM, mo rezwenn ou, 100%, tou bann defo ki bann gouvernman inn ena depi 1968, mo al dir li pli lwin, tou le defo ki bann gouvernman ena depi 68, le gouvernman siksesif, MSM inn miltipliye li par pran le premie. Li ena telman, non, me se vre, me tou zafer ou nek ena pou gete, tou le semenn ena koripsion, tou le semenn ena skandal, tou le semenn inn detourn fon, tou le semenn pe konstrir klinik. Me kot ou gagn kas pou konstrir klinik? Seki mo pe dir ki ena enn problem dan ADN du MSM, e ena dan ADN MBC osi, so management politik, hein. Bann zournalis, mo konpran zot. Mo'nn fer enn mwa dan MBC an 1991, me selman nou ti fer enn lot tip de MBC radio, bann dimoun rapel, nou ti pe koumans donn bann zafer ki mem bann lapres, bann la dir mwa, "E, to touy nou, to pou garde, ha." Parski fer gramatin nou fini donn bann zafer, pak, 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 e donn lopozision tou laparol, hein. Me sa, malerezman, enn de bann kestion fondamantal, e mo profit lokazion pou mo dir bann dirizan de Lalians ki pe dir ki zot pou pran pouvwar, ena probabilite ki zot pran pouvwar, me enn fwa ki zot pran pouvwar, pa retonm dan sa reflex servi MBC pou fer zot propagann. Wi, wi. Pou pa explik dimoun, kan ou ena enn proze, ou al explik proze la. Me non, isi, kouma dir, koupe riban, taye raze, mete Navin Ramgoolam bien zoli garson, bien korek, Bérenger bien ek so moustas bien kare kare, et cetera. Sa, eski zot kapav promet ki non selman zot pa pou pran redevans, zot pou al eliminn redevans, se enn bon desizion, me eski zot pou fer enn MBC ek so board, so konsey dadministrasion e so bann zournalis, si bizin donn bann formasion, e ena bann kamarad dispoze, me vinn mem donn enpe formasion, kouma ou fer, non, dan enn fason, kouma fer linformasion, dan enn manier, mo pa pe dir dan enn manier partizan, dan enn manier korek, parski pa bliye, Mervyn, pa bliye, Harris, kan nou pey redevans, si ena 40% de lapopilasion li anti-gouvernman ou li pro-lopozision, me sa 40% la, li pa gagn drwa gagn linformasion lor so parti, lor seki so parti pe dir, ou sa ou tann dir, Paul Bérenger a deklare, par exanp, Navin Ramgoolam a dir tel zafer dan parlman la. Apre, ou pa tann lavwa Navin Ramgoolam, ni Bérenger, ni mem kan Xavier ti lider lopozision. Mwa, mo pe dir, nou tou le trwa zournalis, Li, depi lepok ki nou ti ansam dan Le Mauricien, et cetera, mo pe dimann a Lalians, Parti Travayis, MMM ek Nouvo Demokrat, pran enn langazman ki non selman pou aboli redevans, me osi pou kree enn radio-televizion nasional ki li reprezantatif de tout le vwa, de tout le tandans. Li pa kapav gagn nek enn sel kote, ale mem, ale mem, mem pou nouvel etranzer. Get BBC. Mem pou nouvel etranzer. Pourtan, se la televizion piblik. Me kel e la diferans? La diferans, se le politisien. Kan ou pe donn seki pe pase dan Ikrenn, kan ou pe donn seki pe pase dan Lind, dan seki pe pase dan Gaza, dan seki pe pase dan tel, tel pei. Me ena enn manier pou tenir enn, pou donn laparol, kouma dir, ou mont li dan enn manier pou ki enn dimoun inn dir enn zafer, e lot kote ena so counter, kouma dir, li kree enn balans. Mo pa pe koz netralite la, hein. MBC Act, li prevwar, e be li prevwar, me MBC Act pa swiv. Eski ou kapav pourswiv, ou kapav met enn kes kont MBC dan IBA? Non. Me IBA so lalwa, IBA Act, li supersede MBC Act. Parski li enn lalwa nasional, se enn lalwa ki exist pou MBC. Dan kad eleksion 2019, MBC pa ti dakor ki li ti fer erer, entre guillemets, ou rapel sa, sa, kanmem, kom sanksion. Sanksion IBA, li okip zis bann radio prive, li. Pou li, MBC pa existe. Li pa soz MBC, parski MBC se enn soz apar. Me lalwa dir, me sa deba IBA Act dir ki li kouver lodioviziel, bien sir, y compris la televizion. Me lor MBC ek so potansiel reform, kouma pou fer li, taler nou abord li. Nou res lor sa insidan Port Louis la. Nou trouv Ashok Beeharry, président du Media Trust. Ashok Beeharry, il est chairman de Media Trust Board. Media Trust, chairman ou direkter? Chairman, chairman. Chairman. Chairman, me mo trouv enn gro pavion oranz devan li. Petet li met li devan sa pavion la, mo pa kone. Ou pa pavion la ki vinn mars, mars, li vinn devan li. Non, me mo ti fer erer, dan plas Media Trust, mo ti krwar mo pe lir Sun Trust. Bon, lor sa kominike Media Trust kondanan sa insidan la, a priori, y a rien de mal. Me selman, ou pa kapav port vizier lor ki insidan ou pou kondane, ki ou pa pou kondane. Parski se Media Trust, se pa MBC Trust, se pa Sun Trust, se pa MSM Trust, se Media Trust. Me nou kone, Media Trust, se enn antite ki pa indepandan e ki li azir selon le wills e bann kapris de bann seigneur du jour, Harish. Parski lakestion ki nou poz nou, kan ti ena lezot insidan boukou pli grav, ek nou dir, bizin kominike, bizin ena bann priz de pozision kan ariv bann zafer koumsa. Me selman kot ou lizie ti ete, kot ou kominike ti ete, kan ti ariv, par exanp, sa bann insidan parey la, kan lapolis ti debark dan lakaz Axel Chenet, Yassine Den Mahmoud, ti aret Nativaramen, met li an eta darestasion, apre, kouma dir sa, pa aret li. Bann zafer ki nou pa ti trouve avan. Kan ti menas Pravind Jugnauth, ti koz saib dan meeting, lor Nawaz Noorbux, lor Alkiz Ramdin, li ti mem dir ki sertin zournalis roul pou bann trafikan ladrog, bann zafer koumsa, pa ti dir kot Media Trust ete al. Mo pa kontan koz lor mo ka, me kan bann bandi dan la SST, mo pa per pou dir, parski kan ou azir koumsa, ou enn bandi. Bann bandi dan la Special Striking Team d'Ashik Jagai, ti rant dan mo lie de travay, ti menas mwa, ti pe rod bat mwa, agres mwa, kot ou ti ete laba? Kot ou kominike ete? Ek pou ena devlopman dan sa zafer la. Kan inn ena lezot zafer, ou mem ou finn arete lane dernier parski ou ena enn indepandans despri, non? Ou'nn poste sur les réseaux sociaux lor lafer Vimen Sabapati, bann la vinn aret ou akoz sa. Kot Media Trust ti ete lerla, Harrischandan Singh? Ou kone, nou, kan nou pe koz Media Trust, nou bizin kone osi, nou pe koz enn personn ki a la tet de Media Trust. Se sa personn la ki sign sa kominike o non di Media Trust, ki angaz le Media Trust. E set personn la, li inportan ki nou koze, nou kone ki li ete. Le misie an kestion, mo pa per pou sit so non, se Ashok Beeharry. Li aktielman le news coordinator a la MBC. Donk, se enn senior journalist ki finn nome kom news coordinator. Sa osi, mo bizin dir ou, li finn fini pran so retret, li finn reanploye sou kontra pou le mem pos. Donk, li okip le pos. Li enn kikenn ki li pena okenn problem pou li al afis li dan enn meeting piblik du MSM, akote du direkter zeneral. Donk, otan ki mo'nn lir, li dir koumsa, li ti laba dan kad so bann fonksion de zournalis. Ah bon. Donk sa, se so explikasion ofisiel. So fonksion zournalis amenn li zis Vacoas. Li pa amenn li dan kot Rose Hill, kot Linion Moris, e li avoy bann pov zournalis dan soz, dan Port-Louis, li pa vini, li. Li al zis Vacoas. So mision, direkter zeneral la, sirtou ki fer laba. Zis Vacoas. Non, se sirtou la prezans du direkter zeneral. Le direkter zeneral a se kote, e donk se li. Me li, ou bizin get so parkour bien. Kikonk ki ti swiv li lor so bann post ki li fer lor Facebook, ti trouve ki se ti enn kelkenn ki ti touzour pe defann le MSM kont van e mare. Kan pe deloz bann dimoun dan Labit pou kan pe fer le tramway, Misie Beeharry vini, vinn devan, li dir zot, le gouvernman a toutafe rezon deloz zot. Kan la, fer la, li refer enn lot post pou dir ou ki li pa trouv okenn mal dan re-anrezistre SIM. Me touzour li pe koz an faver gouvernman, li zame ou ena enn kritik de Misie Beeharry kont le gouvernman, li, hein. Li touzour tre pro-gouvernman, donk nou pe kone avek kisannla nou pe deal, avek kisannla nou pe koze. Donk, dimoun ki sign sa kominike Media Trust la, pou mwa, li osi soz ki enn panfle dan MSM, sa. Mwa, mo pran li, mo definir sa kominike Media Trust la, ti kapav mem redize dan Sun Trust Building, sa, parski li apepre li mem soz e li rezwenn tout lakanpagn ki pe mene a la MBC. Donk, se enn kanpagn konserte, MBC fer so par, Media Trust fer so par, Sun Trust fer so par. Donk, sirtou, se enn travay konserte ki pe fer. Donk, se enn travay politik ki pe fer a linteryer. Me kan ou get le mekanism, kominike, reportaz MBC, Soodesh Callichurn ti manze lor la. Me se kler, me se kler ke tou sur la même longueur d'onde, kouma dir, se enn koordinater datak ki pe fer an se moman si. Me kouma ou finn fer rapel, ki si ou fer enn zafer koumsa, ou denonse, e ki ou ti ena enn konstans, setadir ou ena enn lign de kondwit ki parey dan tou ka, lerla ou ena kredibilite. Le problem du Media Trust zordi, so chairman, se mank de kredibilite ki ena. Si kredib, si ti denons agresion ki ou ti viktim dan le loko de Top FM. Li ti pou kredib si li ti denons bann atak ki ena kont bann zourno, kont refiz zot lakse dan bann konferans de pres, pa du parti MSM, me du gouvernman. Setadir, se enn gouvernman ki reprezant tou lepep e ki finanse par le fon piblik. Wi. Se li ki pe anpes lezot dimoun gagn informasion ki zot an drwa gagne. Me inn deza fer konferans de pres MSM dan PMO. Zisteman, be sa se enn gro problem ki ena avek MSM, ki ena enn difikilte pou li diferansie ant lezafer du parti e lezafer de Leta. Be mwa, mo pe dir ou, efektivman, se le mank de kredibilite de Media Trust Board, e mo dir ou, ankor enn fwa, sa kominike signe de Misie Beeharry la, ti kapav mem rediz sa dan Sun Trust ek difiz sa par le soin de Sun Trust. Habib, wi, mo ti fer enn ti presizion kanmem, mo panse ki, antan ke mo ansien zournalis, anfin, vie zournalis, ansien, mo panse, mwa, ki sur le fond, dans le principe, mo touzour pa kontan kan swa pous enn zournalis, quel qu'il soit, wi, mo touzour pa kontan, parey, hein. Parey. Non, nou pe dir nou pa dakor. Quel qu'il soit, non, wi, nou tou nou pa dakor. Make no mistake, nou pa dakor, nou dir ki ti bizin azir otreman. Wi, korekteman. Deziem zafer, kan nou koz Ashok Beeharry, depi enpe letan, ena Facebook, ena bann rezo sosial, mo ti gagn boukou lager li alepok. Me li ti travayis la, parski travayis ti o pouvwar. Mo kone, mwa, mo gagn bel, bel lager li, parski lor lager, anfin, nou gagn bann diskision. Bann diskision, e deba. Me lerla, li travayis li. Me mwa, mo redir avek bann dirizan ki pou vinn o pouvwar demin, evantielman, kan eleksion, nou pa kone, nou pa gagn dan boul kristal, nou pa kone kisa pou gagne. Me bizin vey bien sa bann zafer la. Misie entel, li vinn direkter zeneral de enn gran institision piblik, paraetatik ou whatever. Telman li ti koste Navin Ramgoolam, Navin Ramgoolam ti vinn kot li. Mo kone ki mo pe dir. Right, mo pa pou nom so nom. Right? Gouvernman sanze. Li fer enn apel, li fer enn demann pou gagn sa ki permi, pou li fer enn proze. Li finn vinn MSM sa kou la. Me non, mo pe dir ou, me demin, Ramgoolam, Bérenger, anfin, Ramgoolam revinn o pouvwar, kouma nou dir le retour du lion, me ki to pou revinn koste ar Ramgoolam, to pou regagn tou fasilite, me tou bann lezot dimoun ki tir zot latet met latet lor biyo, lager kont le rezim, be bannla zot, kouma dir, gaspiyaz. E osi, mo pe dir, mo abitie dir li, Mervyn, mo abitie, kone ki mo abitie dir li, dan enn demokrasi, dan enn pei ki ena demokrasi, dan enn pei pou ena enn lapres lib, fode nou met sa bien dan nou latet. Les relations, les rapports entre le pouvoir politique et la presse, li bizin forseman toultan konfliktiel. Kifer? Pa parski nou ena dan nou ADN opozan. Kan MSM o pouvwar, nou kont li, kan travay. Non, se pa enn kestion ki nou kontan opoze, non. Gouvernman, nou tou kone, quel qu'il soit, ena plis, e MSM, li gagn meday dor lor la. Bannla rod met anba latab, bannla met anba tapi, zot fer cover up. Me nou, nou travay ki ete, Aris. Nou travay se uncover bann zafer, lev tou bol, met tou o kler. Nou travay se osi, e la nou kontan ki bann oditer, bann internot ki pe ekout nou, pe trouv nou, nou travay se osi tir le sonnet d'alarm. Kan ena enn zafer, nou dir, "Eh, fer atansion la, hein, tel zafer, tel zafer." Se nou travay. Se nou travay osi fer komant laktialite, separ li avek le nouvel. Kouma Guardian, nou abitie dir Guardian, nou abitie dir ki the facts, zot sakre, e les commentaires sont libres. Donk, nou, si nou fer sa, dan lagazet, nou pa fer li, ena le tit, ena linfo, apre, akote, ena enn antrefile, kot le redakter ou le zournalis la limem, li ekrir enn ti not dan radio, si nou fer li. Nou pa melanz linfo avek komanter. Nou travay, se osi ekler dimoun. Nou travay, se osi dekripte, parski ena bann langaz kripte dan bann mesaz politik. Nou travay, se montre dimoun, vwala tel zafer, tel zafer, tel zafer. Se sa nou travay. E nou travay poz kestion. Mo abitie dir li 50 000 fwa, mo dir sa. Si ou anpes mwa poz kestion, savedir ou dir enn sofer, so travay, se so metie, so profesion, se sofer, ou dir li aret kondir. Me li vinn parey, ou dir mwa pa poz kestion. Me kouma mo kapav pa poz kestion? Kouma mo kapav pa denons bann maldonn, notaman detournman? Kouma mo kapav pa denons dimoun ki pran larzan medikaman lor COVID-19, larzan medikaman pe aste, li fer detourn zot kokin larzan, zot detourne, par exanp? Mo kapav res trankil? Ena sertin fami ar mwa tou. Mo kapav res trankil? Mo pa pe dir ki inn kokin, mo pe zis dir kouma se fait-il ki ena bann detournman, ena bann overcosting, ena bann seri zafer dan inportasion medikaman pou COVID-19, mo pa fouti pronons so non, sa medikaman la. Kouma ou kapav pran enn proze ki kout 2 miliar, 2,7 miliar, sipa konbien, kan termine, li vinn sipa 4 miliar, sipa konbien. Alor ki dapre le reg, le prinsip pratikman iniversel, variation cost, li pa plis ki 20 %, nou tou kone. Me, e anplis, anplis, Mervyn, ou ki kontan spor, sa, pa inn servi sa infrastriktir la pou Zwe de Zil. Ou pa bizin. E Stad George V inn depans 100 milion, sipa ki pou fer sipa kwa. Lan dernie, telman delo inn ranpli, ti kapav fer plantasion diri tou laba. E pa inn servi, inn bizin fer final dan lot plas. Vre, pa vre? Ti met sez plastik, kouma dir, ou ena la site maryaz. Mo rapel, mo ti ale, inn met sez rouz, sez plastik rouz, tou Non, seki mo pe rod dir, ki nou bizin, nou zournalis, avek tou le respe ki nou ena pou bann institision, avek tou bann respe ki nou ena pou celui qui a été élu par le peuple, pa mwa ki vot entel ou entel, nou bizin kapav vinn dir ki sa pa bon. Ki sa ena, nou detekte nou. Ou ti fwa investigative, de investigative journalist devan mwa, mwa zame mo'nn fer investigative. Me selman seki mo pe dir, be ou'nn al rode, ou fouye, ou, seri inn gagn kas, inn gagn tel zafer, inn ena bez akote, pa bez akote, bez akote, ou kone ki mo pe dir, ena tousala, be ou'nn al fer travay la. Kan ou'nn invit ou, mo ti la mwa, mo ti la mem ado alepok. Kan ou'nn invit misie Dugard, be tou sa dimoun ki ti anba la, mwa, mo ena tou le ransegnman lor la, mo kapav vinn enn temwin tou. Kouma se fait-il ki sa bann dimoun ki ti anba la, gate inn ferme, e ou kone gate ferme, kouma bann la kapav vinn lao, apart 40 dimoun, sipa konbien dimoun? Kouma se fait-il bann la inn ariv lao? Donk, ena enn problem ki nou bizin gete osi lasekirite de bann zournalis. Ou pe koz rol e responsabilite, mo poz ou enn kestion. La, dapre bann dernie rapor ki mo pe trouve, le 3 ti la zourne mondial de la liberte de la pres. Azordi, bann zournalis ki travay dan kreno, dan bit, kouma nou dir, dan bit anvironnman, zot menase partou. Ena enn ogmantasion de bann menas de mor, bann agresion anver bann zournalis ki kouver lanvironnman, parski lanvironnman pe vinn enn issue tre, tre serye, e bann fam. Wi. Azordi, to kone konbien zournalis, kone konbien zournalis fam pe persekite dan boukou pei, y compris an Erop. Nou res sur Media Trust, me finalman, kel kredibilite akorde o Media Trust? Kone, Media Trust finn kree dabor, ki nou bizin kree enn organism ki parene par gouvernman pou promouvwar laliberte lapres. Ena enn kontradiksion enorm ladan. Parski deza, le relasion ant lapres ek le pouvwar, li bizin toultan res enn relasion konfliktiel, pena okenn problem ladan. Ki toulede aksepte sakenn dan zot rol, enn ena enn rol, li gagn enn manda popiler pou li dirize, lot li ena enn rol, li osi li pran so manda avek so bann elekter, parski toulezour zot elekter peye, renouvel zot konfians dan zot, pou zot, zot kapav zisteman vinn zot portvwa, ek zot vinn zot lizie dan bann zafer, e zot ki ed zisteman pou met an limier bann skandal, bann pas drwa, oubien kwa. Donk, sakenn ena so rol ladan. E mwa, mo pa krwar, zame mo ti alez avek sa zafer ki gouvernman ki finans enn antite ki pou promouvwar le zournalism a Moris. Wi. Mo tre, tre mal alez avek sa. Donk, parski deza enn soz, li pa make sense, pena indepandans. Pena indepandans, li vinn enn zafer etatik. Wi. E tou zafer etatik, li pa normal ki avek lapres, ou lapres, ou bizin pou gard ou lindepandans, ou bizin pena okenn bann soz ki ou pe depann de finansman du gouvernman. Wi. Li toutafe lozik. Donk, pou mwa, lakreasion mem di Media Trust an 94 ou kan, se ti enn, kouma an angle dir, enn misnomer sa. Swa lapres, li ti ase for pou li otofinans enn zafer pou limem, e li ki finans sa. Me pran finansman avek Leta pou promouvwar le zournalis a Moris, mwa, mo trouv kanmem ena enn gro, enn enorm kontradiksion ladan. Donk, pou mwa, Media Trust, depi, e dayer, nou trouve osi ki Media Trust zame pa'nn reysi ranpli sa rol la, parski lapres mem, dan so gros mazorite, pa rekonet li kouma enn antite ki evre pou promouvwar laliberte de lapres, parski boukou bann inisiativ ki zot pran, ou trouve osi ki dan lapres mem, boukou bann lapres pa form parti mem di Media Trust. Wi, wi. Pa partisip a bann eleksion ki organize pou eleksion. Me fason vote mem, li inegal. Li inegal e li pa bon, e li paret ki li lopsided, parski enn group de pres, li gagn meyer soz, parski li kapav mobiliz tou so bann anplwaye pou al vot an so faver. Donk, zot fini pran li, zot fini hijack lasosiasion la. Ki move. E Media Trust, mo ena enn ti anekdot pou fer, ou kone, zot fer bann pri. Award, award pou bann zournalis, bann reportaz, bann investigative, tousala. Me kouma ou kone, mwa enn zournalis d'investigasion osi, e an 2008, mo ti sorti enn reportaz d'investigasion ki apel Moto Ekol. Le skandal Moto Ekol. Nou ti anvway sa dan Media Trust. E kan ti ariv ler pou koz lor investigative journalist, sa kategori la, zot dir ki pa ti ena okenn reportaz ki meet zot bann kriteria. Pena problem. Sof ki apre, enn de bann dimoun ki ti bann, alon dir, komiser ki asize lor panel, li ti vinn get mwa personelman. Lerla li dir mwa koumsa, to kone, to reportaz la, be li kont gouvernman. Akoz sa, mo donn ou enn akoz sa, li dir, li kapav bon, li kapav tou zafer, me li kont enn minis sa gouvernman la. Donk, mem si li bon, pa pou kapav done. Pa kapav prim li. Wi, pa kapav prim li. Pena okenn problem par rapor a sa. E depi sa, pa fer lemision pou gagn, nou pa fer sa pou gagn pri, nou pa motive par sa, nou. Me selman, depi sa, mo pa'nn repartisipe apre sa. Me sa demontre ou ki kalite, mo pa pou ezite pou dir li, ki kalite malpropte ena dan sa sistem la e kouma zot opere. Mo donn ou enn exanp, hein. A lepok, mo ti travay dan Radio One, e nou ti pe fer bann reportaz, me pa reportaz, bann dosie nou ti pe fer dan Merkredi. Mo ti fer bann dosie lor bann zafer ladrog, bann fam ki ena problem ladrog, e zot zanfan, anfin, enn tre zoli, hein, tre zoli, hein. Boukou dimoun dir mwa bien bon. Mo direkter, Nicolas Adelson, dir mwa, be la, partisip dan Media Trust. Mo dir li, ki to pe gagne, Nicolas? Zame nou pou gagne. To pa kone kisannla ki pou gagn tou pri. E efektivman, enn dimoun inn gagn pri pou sipa li ti fer sipa ki zafer. Me rezwenn exakteman seki ou pe dir. Media Trust pa finn ena okenn kredibilite pratikman depi le debi. Se poukwa boukou zournalis refiz et rant dan sa zafer la. E boukou zournalis, zot prefer back out, al fer enn lalis gete. Konbien zournalis soutenir Media Trust, konbien zournalis al vote kan ena pou eli le komite exekitif ou whatever, parski li pena kredibilite. E la, mo bien sagrin, ek pou mo kamarad Ashok Beeharry, Beeharry non, Ashok Beeharry, avek Ashok Beeharry a la tet du Media Trust, sa Media Trust, so kredibilite tigit ki reste la, sa osi mo krwar pe al fini. Vwaye, dan fon boutey la osi pe al fini. Donk, mo trouv sa inakseptab ki enn dimoun ki chairman Media Trust, li retrouv li dan enn meeting de lalians gouvernmantal e pa kone, mo redir li, pa kone, ti ena enn pavion, mo trouve lor Facebook, pavion la devan li, enn pavion oranz. Oranz. Me mo pa kone, se pa li, li amenn pavion la, li met la, oubien bann la inn vinn met li la, oubien pavion la inn met larou, inn vinn... Me li pa finn ena okenn problem pou li debout akote sa pavion la. Mais pourquoi tu as été à Vacoas et pourquoi tu n'as pas été, ena loto, to pa bizin atann Metro Express, toi. Pourquoi tu n'as pas été à Port-Louis également ? Parski, zeneralman, to news coordinator, to Media Trust, toi. Sa vedir, tou le media, to ena enn sertenn responsabilite, enn sertenn rol, enn sertenn devwar e obligasion anver lapres morisienn, ki li lapres ekrit, printed press, ki li lapres radio e televizion, e bann tele, pa kouma Web TV, kouma Libération Maurice, et cetera. Me to ti kapav al fer enn detour dan Port-Louis, e to ti kapav fer enn demars, kikenn tir to foto, met dan lagazet egalman pou dir, il a été présent, ça c'est un homme juste, il a été présent à Vacoas et il a été présent à Port-Louis. Nou, zournalis, nou kapav pa al Vacoas, to pou dir mwa kisannla mo al Vacoas. Me mwa, mo lib pou mwa ale, parski mo pena okenn, mo pa asiz latet dan enn institision. Mo travay dan enn lantrepriz de pres. Li fer enn diferans, sa. Right? Si demin mo ti chairman Media Trust, mo ti pou al dan tou bann meeting, mo isi. Bien sûr. Mo ti pou al kot Rezistans, mo ti pou al partou, kot ena enn, mo ti pou pase. Kom enn responsab de redaksion, kom enn responsab de redaksion. Wi, e anplis, mo al gete par mwa, pou ki kan sa zournalis la pe ekrir, mo kone apepre, mo gagn enn lide ki lafoul ti ena, quelle était la qualité de la foule. Il faut pas confondre la quantité et la qualité. Parski ena plas, kan ena boukou dimoun, me kouma dir, bann dimoun la amorf, to kone, bann dimoun, mo gete dan bann zimaz, de trwa dimoun pe lev pavion, apre kan lot la pe vini, bann madam pe danse, bann misie pe danse, me this is not la qualité. Par kont, à Port-Louis, mo trouve, mo dir li, la, à Port-Louis, il y avait l'enthousiasme, il y avait la sérénité, la jovialité. Ou trouv bann dirizan la, kouma pe riye, kouma dir, zot, se enn lot, li pa parey. E nou pa al koz lor bann propozision, nou kone ki li pou pran inpe sa bann propozision la, li pou met li dan so bidze ki pe vini. Me, bon, mo ti kontan fer resorti enn zafer, Bavin, ou Habib, mwa, nou finn gagn lokazion get lezimaz ki MBC finn pase lor meeting travay. Wi. De obzervasion. Ena enn meeting pe fer kot la pli gros foul pou vini a enn pik de 11 er. Eski ou depes ou kameramenn a 9 er 15 di matin pou al pran bann imaz dan enn meeting ki pou demare boukou pli tar e kot lafoul pou vini inpe pli tar? Wi. Donk, li evidan ki a 9 er 15, si ou pran enn soz de lafoul, enn vi de lafoul, ou pou gagn enn soz klarseme. Dezieman, lamesanste, lameskinri de la MBC osi ki nou bizin trouve dan tou sa bann zafer la. Ou al rod bann dimoun dan kwin ki pe pran enn drink, ou pran filme zot, ou focus lor zot, ou focus lor enn dimoun ki fini petet ki dormi koumsa, ou fer sa. Me par ki, avek ki lintere, avek ki lide ou pe fer sa? Wi. Eski ou pa'nn trouve finalman li ti ena enn bi, le bi presi, e ki petet kelkepar, petet lamanier dont li fer li, li fer li maladratman, me petet dan le fon, le prezidan di Parti Travayis ti ena rezon dir MBC, be ok, ou ale, parski nou kone kifer ou la, ki ou mision. Wi. Ou mision se fer nou mesanste, fer nou prozet enn lot limaz de nou meeting ki aktiel limaz ki li ete. Wi. Donk sa, mo panse ki lamovez fwa de la MBC osi ki nou bizin denonse dan tou sala. Fode pa nou krwar koumadir MBC, se te koumadir bann gran anz ki ti vini e nou pous bann anz depi dan meeting. Se te pa anz, zot ti dan enn mision komande. La mision ete zisteman de, tou bann defo, tou bann zafer. Zisteman, e de montre le parti bien soz sou enn move soz. Enn ti zafer pou azout lor la. Si MBC ete onet, wi, intelektielman, si la MBC ave lintegrite intelektiel, bien sir, e moral, kifer to pa montre nou sak dimoun ki rant dan bis, konbien kas zot inn gagne? Kifer to pa montre nou ki kantite manze bwar inn deroule, ki kantite al bor lamer inn deroule? Pou to, to kapav fer enn ekilib, to montre laba, wi, me to kapav montre isi osi. Wi. E nou deza trouv enn zimaz, bann la pe al dan bor lamer, inn al fer konfak, tou bon zimaz pou zot. Tou bon zimaz pou zot. Me kifer, se sa, la kestion, se pa ki mo kont MBC, se pa ki mo kont bann zournalis MBC, mo konpran zot, mo kone ki kalite difikilte ena pou travay dan MBC, me la kestion, sete de montre le de kote. Bien sir. Ou pa kapav montre zis dan Port Louis. Mo'nn trouv bann foto, mo'nn trouv bann zimaz. Ena enn boug inn bwar, mo krwar linn fini boner, linn fini, li arive sa. Linn fini. Be arive sa, be enn dimoun, los pa konbien mil dimoun. Be ou pa ti kapav montre mwa dan Vacoas? Eski ou pa ti swiv bann bis Vacoas kot pe amene? Ou pa ti kapav demann bann dimoun, ou'nn vini, hein, meeting me la, ha, Vacoas me, be bann la dir, enn pou dir twa, pa sa mi la. Non, me me sa ki ou pa fer. Lot zafer. Non, bann la gagn kas, mo la bann Ou finn vini parey kouma mwa, aparaman kikenn ki ti asiste meeting, 2000 roupi tou, meeting MSM, li finn desede, e zot inn bliye li, zot pa'nn pran li, zot pa'nn retourn li dan bis, li al, aparaman, li desede. Me sa, ou trouv MBC pou fer enn nouvel avek sa? Me kisannla li pou fer? Li pa pou fer. Oubien, mwa, sa dimoun ki ena 48 an ki gagn tro sef la. Wi, wi, tro sef la. Li ti al meeting sa, li ti al meeting Vacoas. Me kifer ou trouv MBC pou fer enn news item avek sa, li pou fer enn nouvel avek sa? Non, ditou. Me si ou vremem ou enn radio televizion nasional, indepandan, ki fer, ki ekilibre. E peye par redevans. Wi, me ou bizin kapav fer la par de soz dan tou zafer. Me malerezman, enn ti parantez pou fer par rapor a Soodesh Callichurn. Li ti kandida MSM dan nimero 5, non? 14, nimero 5. An 2014. An 2014, le MSM ti expilse MBC dan plis ki enn kongre. Ena zimaz lor Maya Hanoomanjee pe expilse bann zournalis ek lekip MBC an 2014. Sete a Bassin, parski Maya Hanoomanjee, li ti kandida bati dan nimero 14. E ou kone sa lekip MBC la, sa zournalis ki ti form parti de sa lekip MBC la, ki sete le zournalis, Harish? Masoubir Hari, mo espere. Non, Kavish Pultoo. Ah, il est devenu le directeur de l'information de ce gouvernement. Ek mo krwar la, li vinn senior advisor an matier de kominikasion. Non, li advisor, la. Me kan enn zafer koumsa pase, me pena personn ki advise zot, e zot, si zot ti fer parey, Soodesh Callichurn, kot ti ete kan ti pe fer sa alepok? Wi. Li pa ti minis di travay. Non. Aster li minis di travay. Wi. E ou trouve, mo dir ou sa high moral. Non, se enn ironi extraordiner. Ou direkter de linformasion, ou GIS, ki vinn senior advisor an matier de kominikasion ou whatever, limem ti expilse par ou. Wi. Ek zordi ou pe kondann samem. Wi. Me se sa, e an plis, li avek ou. Se lakoz sa, li avek ou. Aster la, li avek ou, li fer ou kominikasion politik. Get mo, ena bann zafer ki nou bizin mete dan so perspektiv. Bien sir. Nou, nou pa an faver X, Y, Z. Mo redir li, nou travay, se denons kot bizin denonse, san parti pri. Nou pa dakor avek sa manipilasion a outrans de lopinion piblik, de linformasion ki MSM fer. E ou kone ou fos, anfin, ou pran MSM ek MBC fer. Demin, mo trouv bann karikatir la, mo pou dir ou enn zafer, ou pe koz lapres, media e eleksion. Ou kone ki fini koumanse ena bann zimaz, e ou trouv sa zimaz, e ki inakseptab dan enn pei kouma Moris, montre enn foto Bérenger abiye kouma enn dam, e li pe atas raki avek Ramgoolam. E yer, mo pe poz mwa lakestion, kot sa bann dirizan ki sorti, tir latet lor katori, me lor raki, zot pena nanye pou dir. Sa, li pa trouve la. Pourtan, se enn fet ki tre selebre par lezindou, e ou pe denigre sa fet la. Wi, e sa, personn pa sorti, personn pa donn nanye pou dir. Kot zot met Bérenger pe atas raki avek Ramgoolam. Nou kone ki se enn fet tre sakre pou bann frer, bann ser. Kouma ou kapav fer enn zafer koumsa? Ou pa kapav fer sa, ki ou fer de zom fer atas raki. Non, me nou poz lakestion, Daltaman kote? Daltaman kote, misie soz kote, sa Daltaman, misie, kouma li apele la? Wi, Daltaman pa ti al lor MBC kareman, ti fer enn konferans de pres lor MBC mem. Selon bann linformasion ki mo ena depi enn bon bout tan, e mo'nn ekout sertin politisien ki nepli dan MSM, ki koze dan zot bann kongre, marke garde la, seki pou ena, pou ena enn seri bann fake video, bann montaz video, pa zis sa foto Ram, sa se enn foto montaz, ti met Bérenger so latet dan sal, ek enn madam ek sari, sa enn zafer sinp. Me pou ena bann montaz video pou denons sipozeman les mœurs de X et de Y. E sa pou ena, pou ena. Sa nou pou fer enn lemision an swa mem lor la, lor deepfake, tou sa bann zafer ki zot pou fer dan kad enn eleksion zeneral. E avek koudme media. Me, misie, lasemenn dernier, mo rapel, nou'nn koz lor le ka de Jugdish Joypaul. Antretan, li ti MBC, non? Avan ki li rant Radio Plus, Jugdish Joypaul. Me Jugdish Joypaul ti MBC long letan. Wi, wi, long letan. Me antretan, finn ena enn devlopman, li'nn donn enn interview a L'Express. Ou'nn lir li, Habib? Mo'nn lir zis tit ki li rekonet ki li'nn perdi so kredibilite. Li dir, "Ma popularité s'est érodée en me retrouvant dans un camp." Voilà. E Harish, ou'nn lir seki li'nn dir. Me mo pou demann zot reazir. E se so liberte de swazir dan ki kan li anvi retrouv li, oubien pou enn zournalis ki'nn kritik bann skandal di gouvernman, inn fer lemision lor lemision de bann skandal di gouvernman, apre li zwenn sa mem gouvernman la, la li problematik. Ou kone, mo ena de obzervasion dan le ka de Jugdish Joypaul, pou ki mo ena enn respe, parski mo ti touzour enn gran respe pou bann senior, bann dimoun ki mo apel senior dan le zournalism. Se kikenn ki finn dan le zournalism devan la. Anfet, li pe dir 35 an, paz inn tourne, anfet, paz inn tourne pou preske 50 an pase. Se kikenn ki ti le nimero 2 de Prakash Ramlall, The Nation, wi, ki ti dan lezane 70. Donk la, nou an 2024. Donk, se enn kikenn ki finn pas le pli kler, plis de 50 an dan lapres. Enn premie obzervasion ki mwa, mo pa ti pou atann de Jugdish Joypaul, se ki li kit lapres lavey pou li rant dan enn parti politik lelandime. Mwa, mo ankor panse li poz enn problem detik. Se pa lavey ki Jugdish Joypaul deside li pou zwenn enn parti. So desizion ti bizin fini pran depi bien boner. So t-shirt, polo shirt oranz, fini aste, inn fini repase. Donk, mwa, mo ti pou atann ki Jugdish Joypaul, an fin profesionel, e apre, an fezan le soz de letik de zournalis, li ti bizin fini soumet so demision bien avan ki li fer le so. Me nou pa kone, nou pa kone kan le so la osi, mo bizin apel li swa li SIT oubien SOT, parski mwa, mo ankor krwar li finn fer le so SOT, parski ou pa kapav la, lavey ou ankor pe anim enn emision zournalistik, ou ankor zournalis, e lelandime ou retrouv ou dan... Non, me seki pli problematik, li fer enn lemision an solo, li ek Mahen Seeruttun, ki enn de bann minis frontline, anou dir, du MSM, zis 4 zour avan. E ki bann internot ti denonse kom etan tre, tre konplezan. Set antretien, tou internot ou pou gete, ou al fer li enn kou pou trouve bann review, bann internot ti denonse alepok ki, ti ena bann rimer pe ale, me personn pa ti ena konfirmasion, me bann internot pe denonse, pe dir sa interview la, sa antretien la, ti tre konplezan. Donk, li ti deza aki ki misie Joypaul pe bouze, pe al sa. Se so drwa, parfe kouma Habib inn dir, pou li angaz li dan lapolitik, kouma bann lezot zournalis inn fer avan. Wi, ena plizier inn fer. E ena zournalis inn fer politik, inn retourne, inn retourn dan zournalism. Pena okenn problem avek sa. Li aparan, an tou ka, dan so ka, li pa tousel, me ena enn presedan, enn. Enn presedan. Gilbert Bablee. Me selman, mo ti pou expect ki li, kouma Angle dir ou, li ti pou obzerv seki nou apel enn cooling off period. Vedir, li cool off, seki inpe Xavier Duval pe obzerve avan li zwenn gouvernman, setadir li pe cool off depi dan lopozision pou li al dan gouvernman. Omwin, li ena sa desans la, li pe obzerv enn cooling off period, li pa finn rant direkteman toutswit dan gouvernman. Me paret ti ena enn deadline, non? Parski ti bizin frap enn gran kou pou le 1er me, sipozeman. Me malerezman, sa, le kou est loupé, me mo espere li pou ratrape, e avek la soz de la zourne port ouvert. Me dan le kad de Jack Leadership Poll, se sa la premie obzervasion ki mo fer, e ki enn problem detik. Pou mwa, li soulev enn problem dord etik, ki mwa, mo ankor krwar ki enn kikenn, si nou pas 50 an, plis ki 50 an dan lapres, lamwinn soz ki bann lekter ti atann, se zisteman ki ou azir ou kouma bizin vizavi zot e an tout onetete. An Jack Leadership Poll, nou gagn enn zournalis ki ena dir li lor plizier skandal de sa gouvernman la. Me nou al gete, non, me li tenir diskour de ninport ki politisien di gouvernman. Le problem de, le move de Jack Leadership Poll, li rann enn move servis o zournalis, a la kredibilite de zournalis. Parski li ti pou mwin problematik si li ti rezwenn lopozision. Parski le problem, se ki tou dimoun ena tandans met tou zournalis dan mem panie ki Jack Leadership Poll. E se sa le gran danze. Ki nou, bann zournalis indepandan, eski sa sanz kelke soz si li ti rezwenn lopozision olie de lalians o pouvwar? Dela li ti pou dan so linie, non? Se li ti pou dan enn soz, kontinite dan soz. Nou, mo kapav sit, sorry, mo kapav sit ka Jean-Claude Delestrac. Notre ami Jean-Claude Delestrac, li travay dan L'Express e li ti preske redakter an sef. Finn les ale. Li kit L'Express, li vinn travay Le Mauricien, et cetera. E ena Sidney Selvon, an 1976, kan apre plizier lane de ranvway eleksion, li ti kandida pou MMM. Nimero 15. Mo le dir, ena bann ka, me dan le ka de Jagdish, si mo'nn swiv li, mo'nn al rev memo tou bann zafer ki li'nn fer dan so bann lemision lor Radio Plus, be li ti dan la lozik de soz ki li ti pou rant dan politik, li ena toutafe le drwa. Enn zournalis pa interdi pou li al fer politik. Demin, si li vinn fer politik, mo pa pou kritik li. Me li bizin dan la ligne, dan la panse, par exanp, Delestrac, li vinn dan MMM, parski li ti dan sa ideolozi, dan sa panse, Félix-Ellé, Sidney Selvon. Me dan ka de mon ami Jagdish Joypaul, li pa kapav, mo'nn ekoute, bann la inn avoy mwa bann extre. Sa kalite bann rinse li ti pe rins bann la. Sa kalite li ti pe kritik gouvernman. Inpe kouma Xavier Duval, hein, si to get so bann PNQ. Inpe sou ansenie soz la, e dan se ka la, la lozik, la swit lozik de la desizion de s'engager dans la politique, ki toutafe normal e se akseptab. Ou pa kapav dir dimoun, kan li enn zournalis, li interdi pou li al fer politik, li kapav. Me selman li bizin swiv enn lozik. Ena enn manier pou fer li. Ena enn manier pou fer li. Ideolozi. Alor, dan se sans la, mo panse, mwa, ki se enn gro, gro, gro kiksoz ki inakseptab. Mo'nn ekrir li dan enn ti bout kelkepar dan Facebook. Mo'nn dir, c'est une honte, kouma mo'nn dir, pou nou, bann zournalis. Et c'est une honte pour Radio Plus également, et c'est une honte, mo dir li, pou Ehsan Colabaksh également. Nou get paralel. Se vre, parski mo, nek mo azout seki Habib pe dir, parski boukou dimoun finn remark sa, e li bon nou dir li. E mwa, mo'nn poz lakestion, ki manier trwa kar Moris ti kone Jagdish Joypaul pe al dan parti, pe al angaz li, sof paret ki so anplwayer ek so radio pa ti kone. E bann ki sipozeman le mie informe ki tou dimoun, hein, parski le sitwayin lambda ti kone Jagdish Joypaul pe al fer le so, me par kont, so koripsion, zot les li kontigne opere. Si Jagdish Joypaul pa ti pe ale, be zot ti bizin kapav fer li. Me lot remark ki dimoun inn fer ou, e li inportan, ena kikenn ti ekrir li, remarke bien ki sa group de pres la pe vinn kouma dir enn pepinier pou MSM. Ki mazorite atase de pres ki finn rekrite par se manm de se gouvernman la, sorti dan sa group de pres la. Kandida ki finn mete dan, kandida ki sorti depi dan lapres, finn aligne par MSM, sorti depi dan sa group de pres la. Donk, ena bann kestion ki poze, le proksimite ki sa group de pres la ena avek le pouvwar. Me si le rin travay isi, zot inn fourni kelke atase de pres. Non, mo dir kelke sa. Bon, be, pa otan ki sa, la, mo panse an term de rekor, sa ena rekor. Me an tou ka, ou pe dir mwa. Me kandida non, hein. Wi, kandida non. Mwa, mo'nn soke, parey kouma ou, Mo dir, be ki bann la pa kone? Tou sa dimoun la pe koze ki Jagdish pe al laba, e boukou dimoun ti fini dir Jagdish sera l'invité surprise de sa meeting la. Non, me e ou pa kone, ena enn gran proverb dir, avek tou le respe ki mo dwa tou dimoun, mo prezant eskiz, le cocu est le dernier à le savoir. Me petet ki zot ti kone, ti ena bann informasion ti pe sirkile, me selman tan ki li pa donn so let, zot pa pou kone, non? Me mo poz kestion enn lot manier. Li pa donn li sa let la. Ou ena enn zournal a ou dispozision, ou ena bann zournalis d'investigasion kot ou, ou pa investigate? Non, parski, ou pa fer lanket, ou fer lanket dan tou zafer, ou pa fer lanket dan zafer ki konsern ou mem. Wi, parski permet mwa, lavey 1er me, savedir so mardi, mo krwar bien li pe fer pase rekonpoze lor Radio Plus. Me se sa le dram. Wi. Se sa le dram ki nou bizin denonse. Non, me odela de kondision, mwa mo pe koz lor le kote zournalis ki'nn milite, ki'nn denons bann skandal e ki mintnan se retrouv parmi ceux qui font partie du scandale. Parski se sa ki interpel mwa enn tipe, mwa, si mo ena respe pou Jagdish Jaypaul, mo kotway li, se enn ene, se enn enn ou de fwa, mo zwenn li kan nou ti al fer lemision ansam avek Radio Plus lor IBA Act, nou dialoge, nou korek. Donk, pou le zournalis ki li ete, mo ena boukou de respe pou li. Me so move ne peut pas laisser les gens insensibles. Mintnan, nou get enn kou seki li dir lor skandal. Sa, se le politisien Joy Paul ki dir sa. Li dir lor lafer Kistnen, stag party, Molnupiravir Ravier, li dir se bann alegasion. Tan ki pena prev konkre kont se personn, nou pa kapav kondann zot. Apre, li dir se bann febles ek bann erer. E ou la, enn kamarad dan Rezistans ek Alternativ, enn kamarad ki dan Rezistans ek Alternativ, ti pe dir mwa sa taler la, eski li pe dir ki lamor Kistnen, se enn febles oubien enn erer? Eski sa bann skandal ki'nn arive kot inn dilapid fon piblik la, se bann febles e bann erer? Bien evidaman, dan politik, nou trouv tou kalite zafer, ou kapav kras lor ou kamarad, kritik lor ou kamarad, apre, ou al trap so lame, ou dir dan lintere siperyer di pei, me kanmem, o nivo moral, bizin ena enn limit a tou, non? Me mwa, seki mo soke, seki Jagdish Jaypaul inn fini gagn livrès di pouvwar san mem avoir goute. E se la mo inkie la, parski Jagdish Jaypaul pa ankor rant dan pouvwar la, me li koumans zisteman rezonn boukou pli mal ki bann ki deza dan pouvwar. E sa, li rezonn pa vinn koumans dat, kan li dir alegasion. Wi. Ki li pa vinn abitie dir? Wi. Bann la pe dir, me sa alegasion, ena prev, amenn prev. Sa, se enn gran desepsion pou mwa, parski mwa, mo ti ena enn gran soz pou egar, pou le senior ki Jagdish Jaypaul ete, kouma mo dir ou, pou dan lespas de zour ki ou finn sanz kan, ou sorti, bizin dir li sanz kan, non, li sanz kan depi dan zournalis, li al dan politisien, me ki nou koumans amenn bann rezonnman parey pou sey, kouma dir, zistifie kifer ou fer li. Mo trouv sa kanmem enn gran desepsion. Wi. An se ki konsern Kistnen, defin Kistnen, nou kone ki nou pe dir, finn ena Kistnen Papers, et cetera. Nou konn tou sa bann zafer la, nou pa pou revinn lor la. Pi, o debi, ki bann la ti pe dir? Se enn swisid. Ou rapel sa? Answit, letan fer sa komision, sa lanket zidisier, inn konklir ke se pa enn swisid, il a été assassiné. Wi. Mais il a été assassiné par qui ? Pourquoi ? À qui profite le crime ? Sa dokiman, sa dokiman ki ou ti Pour reprendre les mots de Monsieur Joy Paul, il s'agit d'une erreur et d'une faiblesse. D'une erreur. Aster mo dir ou enn lot zafer. Mo poz enn kestion, mo pran responsabilite, me se enn kestion. Kot lanket Angus Road inn arive? Kot lanket de set tranzaksion imobilier, later, lakaz, et cetera, inn arive? Inn fer an Angleter. Kot sa dimoun ki intermedier la ete? Kot sa dimoun ki kone ki larzan inn servi pou pey sa later ki apartenir a enn etablisman, whatever? Kot boug la ete? Ale, mo azout kelke kestion rapid. Kifer inn refiz kestion Patrick Assirvaden dan parlman lor la? Ou dir ki sa bann resi la, ou pa kone ki resi ki dimoun pe koze, savedir au-delà de la limite of cash. Ou rapel? Wi. Swa li fos, swa li pa existe, oubien ou pa kone. Me si ou pa kone, li pa existe, oubien li fos, oubien li fos, be kouma inn peye? Wi, wi. E boug la, li disparet depi dan sirkilasion. Mo pa pe dir ki li Ek aster, aster, li disparet. Aster, li disparet, boug la, non, li desede, aster Sherry Singh pe vinn poz kestion lor Angus Road. Osi bien ki mwa, nou tou nou kone. Me kan temwin prinsipal la mem pa la, be ena gran sans ki kes la mem tonbe. Non, be mo pa kone, ena Financial Crimes Commission. Non, non, petet. Ena trwa kestion ki Sherry Singh finn poze. Mo espere Sherry Singh pa pou aret kot li finn arete, kot li finn arive, e ki li, li pou aport le repons, parski Non, se kler, Harish, permet mwa lor la, se kler ki ant Sherry Singh ek Pravind Jugnauth, sakenn kone ki so kamarad inn fer. Ek sakenn pe dir so kamarad, si to larg mo pese deor, mo pou larg to pese deor. Li kler sa. Donk, li for probab ki nou pe asiste a enn show, sakenn pe fer so tapaz an piblik e ki pou ariv enn ler, kot, kouma dir, pou trouv enn pakt, parski alafin de lazourne, zot pou gete ki pou deor e kouma li pou akablan pou zot kamarad, non? Donk, mo panse ce n'est qu'un show. La, Sherry Singh, li kont Pravind Jugnauth. Nou espere kanmem, si ena bann verite a dir, ki lor Kistnen, ki lor Kistnen Papers, ki lor kont ki ena aletranze, ki lor Angus Road. Nou espere li sorti. Me, as we speak today, aler ki nou pe koze la, apar tou enn show, enn bagar, enn batay par pres interpoze, nou pena nanye de konkre. Ou kone, mo ti a kontan nek revinn dan lepase, parski ou finn koz enn zafer ki mwa, mo espere mo, ofet, aport enn ekleraz ladan. Parski, bon, mo ti osi senior dan zournalis, bon, mo ti pe kouver enn reynion politik a Rose Belle. Zis apre zot revokasion, setadir Vishnu Lutchmeenaraidoo, wi, Dinesh Ramjattan, ti pe anim enn reynion an 1990, hein, out 1990, dan Rose Belle. E ariv enn moman, kot Vishnu Lutchmeenaraidoo, tre solanelman, li leve, li dir Anerood Jugnauth, mo pe donn twa ziska lindi, to rann piblik to avwar, si to pa pou rann piblik to avwar, mwa mo pou rann li pou twa. Li dir sa. Wi, dan miting Rose Belle sa. Dan miting Rose Belle, kouma li dir sa, se ti enn vandredi swar. Wi. Me lindi pa finn rann piblik soz la, avwar la, inn fini res la mem, tou bann sekre inn fini la mem. Pourtan, mem Lutchmeenaraidoo trouve li vinn minis finans de sa, et cetera. Donk, mwa, mo krwar, ena enn omerta ant bann politisien. Eski pou ena mem omerta ant Sherry Singh ek Pravind Jugnauth? Letan pou dir nou, si pa zot pou briz sa omerta la nou, be mwa, mo pe trouve finalman ant le politisien, ena enn omerta, kot, kouma dir, personn, tan ki posib, pa, wi. Eski ou pe panse ki Sherry Singh pou reponn favorableman o kestion de Pravind Jugnauth, ki kont ena sipozeman a Dubai, konbien miliar ena? Eski ou panse ki Pravind Jugnauth pou reponn o kestion de Sherry Singh? Me kisannla mo pret nom, se kestion ki Sherry Singh inn poze, hein? Kisannla mo pret nom an Angleter, kisannla inn fer mwa gagn biznes pandan Covid? Se, mo redir, mo pe repet bann kestion ki inn poze. Non, me selman, mwa, mo poz kestion la enn lot manier. Habib, nou, pou enn moman, mwa, enn Premie Minis, mo le Premie Minis de Moris. Minis de Linterier. Minis de Linterier, ek answit, mo enn soz dan pei, me mem aletranze. Mo bizin enn repitasion pou mwa, enn kredibilite ki mo bizin defann. Me kan bann kestion koumsa inn poze lor mwa, par enn kikenn ki ti enn mo bann konseye, prinsipal konseye, eski li pa mo devwar reponn e, kouma dir, met fin a tou bann dout ki kapav ena? Eski pou pa ti bizin fer li, mwa, kom Premie Minis? Kikenn poz enn kestion parey koumsa, mwa, 4 zour pase, 5 zour pase, mo pa reazir, mo pa reponn, mo les sa pase koumsa mem. E se sa lakestion ki mo poze, eski Premie Minis, li pena le devwar reponn a kestion de Misie Sherry Singh? Si Misie Sherry Singh inn koz manti, ki li vinn dir ki Sherry Singh inn koz manti. Me mwa, mo panse li vinn responsabilite. Ena enn zafer ki mo bizin presize ladan, hein. E Sherry Singh, e Pravind Kumar Jugnauth, an term, ti pe koz kredibilite a la baz de tou, le socle de notre métier, c'est la crédibilité. Me toulede nek ena kredibilite. Sherry Singh demin, ou rapel kan li ti al dan Radio Plus? Kan li ti al dan Radio Plus, li ti al devwale apre ki li'nn ale, li'nn kit Mauritius Telecom. Be ki kantite koze li'nn koze? Be nou, kan nou fouye, nou gete, be nou pa trouve li pa'nn dir tro gran, gran zafer, li. Kifer tousala? Li dir boukou zafer ant li, mwa, mo kapav dir boukou zafer. Non, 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 non. Li dir lor eleksion, li dir nou'nn fer seki bizin fer pou gagn eleksion. Se enn fraz ki lourd de sans. Li sel kone. Si il a dit ça, la Commission électorale, bann manm de lopozision, Bann dimoun ki perdi eleksion parski zot kone ki eleksion trike, mo kone, nou kone kouma bann trik ki fer. Me dan se ka la, non. Me kifer bann O nivo liability, nou bizin fer atansion lor la, Habib, parski nou kone ki kapav amenn bann dimansion legal ladan, o nivo lakour. Non, me mo poz kestion. Wi, poz kestion. Be, o nivo lakour, sa n'a pas été prouvé. Mo pe dir pourquoi on n'a pas fait, enn dimoun, dizon mo fer enn, mo dir enn zafer. Be linstitision konserne ti bizin konvok mwa, dir mwa, e ou la? Ou dir tel zafer, ki, be, eski ou tann, inn ariv kiksoz? Kan dimoun dir nou fer seki nou bizin fer. Wi. Kan nou dir nou fer seki nou fer. Wi. Mwa, kan mo ti al dan komision elektoral, mo dir li la, mwa ki pe koze. Mo pe trouv enn ti laport inn ouver, mo fini fer Irfan Rahman so interview, mo trouv enn laport kouma enn antrouver, mo tap enn kou pous mo lipie, mo trouv enn ta dimoun dan enn computer room. Mo dir, "Bann la, ki ete la?" Bann la, "Non, non, non, korek, korek." Me mo pa'nn realize ki computer room, sa, li pou servi dan counting, apre counting manuel. Inn servi, pa'nn servi. Wi, me biento mo kapav dir li, nou pa kone trike, pa trike, kokin, pa kokin, me seki sir, finn ena boukou iregilarite dan dernie eleksion, ki'nn fer ki sa finn kapav ena enn linpak lor deroulman, probableman rezilta osi, parski kan ou get le nombre de vot ki ena kom diferans ant trwaziem ek katriem dan boukou sirkonskripsion, be li bien, bien minim, ena plas ena 40, ena plas ena 97, ena plas ena 600, dan le ka d'Ezra Joboo, mo krwar ena 100, pa 200, mo pa tro rapel, me li non neglizab par rapor a sa bann iregilarite la. Me nou revinn lor nou size d'aujourd'hui, mesie, parski lemision pou ariv biento a sa fin. Nou pe koz mintnan lor eleksion zeneral ki pe vini. Ek nou kone Morisien pou koumans ekout radio gramatin tanto, MBC, dimoun pou gete par defo, parski ena enn sel televizion piblik, ek se seki pli aksesib pou bann Morisien, malerezman, mo dir li, parski fason ki MBC fonksione. Me Habib, mo lans ou lapier an premie, ki pou rol ek responsabilite bann MBC, kan ou fini reponn MBC, ek bann lezot media dan kad sa eleksion zeneral ki pe vini? Be, mwa, mo panse ki pou bann dimoun ki vreman bann zournalis dign de ce nom, bann dimoun ki vreman ena set indepandans, set liberte de dir seki bizin dir, nou bizin veye. Nou bizin veye de pre tou bann manipilasion, nou fek koz manipilasion taler la, tou bann manipilasion an imaz, tou bann manipilasion, pran enn bout, enn koze, azout li laba, fer enn tit, tou sa la, e dan lapres, printed press, inpe, ou pa bliye ki laplipar bann, ikonpri bann zournal, boukou bann group zournal kontrole dan enn fason ou dan lot par lotel gouvernman. Ou kone ou, ki ena enn kantite bann dimoun, nou pa bizin al sit tou. Nou bizin kapav veye kom sien de gard, kom bann dimoun ki an alert an permanan, tou bann zafer ki nou detekte, ki paret ena manipilasion de sif, ena manipilasion de fe, nou bizin kapav debout. E nou bizin kapav, mo dir sa pou bann zenn ki nou pe ekoute, soyez capable de poser des questions. Napa laba gobe, tou seki boug la dir ou, ou nek gobe, e ou pa vinn enn reporter, ou nek raporte, ou nek dir, entel inn dir sa, entel inn dir sa, me ou pa poz enn kestion. Kan misie Collendavelloo, mon ami Ivan, kan li ti vinn dir 24/7 pou delo, mo ti dan lot, mo ti poz li lakestion, mo ti dir li, kouma li pou donn 24/7? Eski li ena sifizaman kaptaz delo rezervwar? Eski li ena sifizaman bann tiyo, groser bann tiyo, et cetera? Eski li ena sifizaman seki nou apel rezervwar de servis? An ros, sa ou kone ron la, se li vinn la, apre la, li partaze. Me Be bizin kapav poz kestion bann zenn. Poz kestion boug ki pe koze la, ikonpri Ramgoolam, ikonpri Bérenger. Poz kestion. Me kan nou pe koz rol ek responsabilite, nou kone ki linpak ki MBC kapav ena dan kad enn eleksion zeneral, ek la li problematik, parski dan tou petision elektoral, ti sible rol ki MBC ti amene. Ek seki revoltan, se sirtou sa zafer Katori la, kot zot inn zwe li a outrans lor MBC, zot inn mem amenn Soomdutt Deltaman pou fer, si ti kapav fer li live, ti pou fer li live, mo pa kone si pa'nn fer li live, me selman Soomdutt Deltaman, nou rapel ki rol ti amene lor MBC otour de sa, e apre a ete prouve ke set video ete fabrike. Me la, nou pe koz bann zafer ki bien, bien danzere, e bann zafer koumsa, li kapav amenn enn swing dan sertenn sirkonskripsion an term de rezilta final Harrichundansing. Donk, ki gard-fou nou kapav ena, alor ki li kler ki MBC finn fini swazir so kan dan kad de prosenn eleksion zeneral? Malerezman, Mervyn, mwa, mo panse sel gard-fou nou ena, se lintelizans de bann elekter e zot disernman, zot pouvwar de disernman. E selman mo pou dir ou kanmem ki sa MBC ki nou pe trouve zordi la, se sa mem MBC ki pe partisip dan tou eleksion ki finn ena ziska ler depi 68, depi 76 pe ale mem la. E sak fwa sa MBC la finn toultan fer koz pou le pouvwar an plas, finn toultan promouvwar le pouvwar an plas dan eleksion. Pa pou sa ki an 1982, le pouvwar an plas pa finn baliye par lapopilasion, lepep. 1995, lamem soz. An 2000, lamem soz, parski se le parti o pouvwar ki perdi eleksion malgre MBC. 2005, lamem soz, 2014, lamem soz. Donk, mwa, mo ankor krwar ki MBC kapav kontigne fer, amenn so rol, mo bizin kalifie li de vilin rol ki li amene, me an fin de kont, il appartiendra aux électeurs de faire leur choix et ensuite d'utiliser leur jugement, ki zot, zot bizin servi zot zizman pou zot kapav fer le swa ki zot bizin fer. MBC, sert, li pou rod inflianse, me a la fin di zour, sa, li res lor soz e de la responsabilite de lelekter osi pou fer la diferans ant lagrin e livre, kouma Franse dir ou. Donk, mwa, mo ankor fer konfians, kouma an 82, 95, 2000, 2005, 2014, elektora pou reysi met MBC de kote kan li pou fer so swa. Donk, sa finn arive, mo pa kone okenn rezon ki fer pa pou rearive ankor, si li deza finn ariv li an sink fwa. Ki mo note. Me sa ete dir o debi de lemision ki par Habib, mo panse ninport ki gouvernman, sirtou pa le MSM ki pou vinn sanz set eta de soz. Me mo panse ki li gran tan, parski la MBC finalman, li pa apartenir a okenn politisien, okenn gouvernman ki vinn o pouvwar, li apartenir o pep, ki, kouma dir, li swete ki vremem li ena enn televizion piblik ki dign de se nom. Nou trouve, sak fwa nou sit lexanp de la BBC, BBC osi, se enn televizion piblik, me la diferans, li vinn depi bann politisien ki les, dan enn demokrasi, li les enn chaîne d'information oper dan enn fason demokratik, pa manipil lespri, pa manipil lopinion piblik dan ou faver. Me mo panse kan bann politisien zordi pe vinn koz riptir, pe vinn koz reform, pe vinn koz renouvo, me sa li pase a tou le nivo sa. Ou bizin koumans li atraver bann institision ki ena, dan fason nom bann dimoun lor MBC mem dan so board. Ki kantite dimoun ki zot anvi zot nome dan sa board MBC la pou ki zot kapav kontrol tou ladan? Aster ou vinn dir mwa ki bann politisien, bann minis pa inzer zot direkteman dan MBC. Mwa, mo'nn koz avek bann dimoun ki al asir, biensir, zot pa pou anvi ki sit zot nom, ki al asir bann kouvertir. Zot dir nou koumsa, tel dimoun ki ena tel proksimite avek bann minis, ziska sa bann dimoun la, kan zot ena enn ti fonksion kot zot, nou bizin al filme, nou bizin montre, nou bizin donn zot laparol. Minis, tel minis anvi ki, kouma dir, li paret lor kamera, bizin ale res filme li, oblize pran so deklarasion. Aster mo pou dir kiksoz a Soodesh Callichurn. Kan se lopozision ki on the receiving end, akize d'avoir mal agi atraver enn anplwaye, la li trouv kiksoz a dir. Kan Kenny Dhannoo, li agres enn infirmie dan so lie de travay, la li pa trouv nanye a dir. Kom minis travay. Kan Kenny Dhannoo, li a lorizinn de la suspansion ek evantielman lisansiman, zot inn trouv enn lantant de Manisha Duty. La, li pa trouv nanye. Donk, ase avek sa doub langaz la. Si ou enn minis travay, ou minis travay de tou le Morisien. Ou pa minis travay de zis bann dimoun ki met triko, polo shirt oranz ki inn aste lavey ou whatever. Donk, bann elekter, ena 1 milion, potansielman, ena apepre 80 a 90 poursan vote, fer ou enn devwar, zot. Kan minis la inn vini, PPS la inn vini, whoever inn vini, mem lopozision inn vini, poz li lakestion kouma ou pe dir la, ou dir li, me misie intel, me kot ou ti ete kan ti ariv tel zafer? E nou bizin kapav, nou zournalis, mo pe dir li, an tout modesti. Lafer Kenny Dunn, nou ti agres enn infirmie dan enn klinik prive. Les images sont publiques, sa. Wi, wi. Enn misie inn pase. Sa, nou, mo pe poz lakestion, non, non, mo pe dir ou ki nou devwar, e nou pou fer li, nou devwar, se zisteman interpel elekter. Selwi ki pou al vote pou met so biltin dan bwat, right? Nou bizin dir li, interpel zot. Kan enn boug pe vinn dir ou, "Wi, me ou kone tel zafer." Me sa simin la depi 5 an, pa ankor repare. Me ou kapav explik mwa kifer? Me savedir nou bizin arm dan le sans donn zot le mwayin, lezargimanter, pou ki zot kapav poz kestion a bann minis, a bann kandida, ikonpri kandida de lopozision, a Reform Party, a Nadeau Bodha, so, mo pa kone kouma apel so lorganizasion, Union du Peuple, pa ki, poz zot kestion. Nou bizin kapav, zot poz kestion la. Nou, zournalis, nou bizin kapav poz kestion dan tou bann rankont kot zot e lapres la, e ki, atraver bann kestion ki nou pe poze, ou gagn enn model e ou kapav poz kestion la. Sa li inportan dan kad eleksion. Wi, wi. Donk, mo panse nou fer le tour de la kestion. Me le piblik, li fie lor bann media, lor bann zournalis, pou ki li gagn linformasion, li kone ki li pe pase dan pei. Se apartir de sa bann informasion ki li gagne la, ki lerla li kapav pran enn desizion, li form so lopinion lor tou bann zafer ki ena. Donk, li la responsabilite de tou bann media, ki li MBC, ki bann media prive, ki bann group de pres prive, ki bann zournalis, ki zot azir onetman anver sa piblik la, anver sa popilasion la, e non zot azir, kouma dir, bann dimoun ki zot ti, zot ena sertenn lazanda. E la, mo bizin azoute, Marvin, lor la, se ki le gro danze ki mo pe trouve pe arive depi kelke mwa, mo pe remark sa, e se ki le pouvwar an plas, li pe, dousman, li pe koumans met le grapin sur le radio prive ki li pa pe ankor ti pe kontrole. E mwa, mo ena an tet enn radio an partikilie ki, depi kelke mwa, mo trouve sistematikman bann dimoun ki pa pro-pouvwar, ki pa mars avek pouvwar, finn marzinalize dan sa soz la e finn mem finn trouv bann mwayin pou ezekte zot depi dan sa bann radio la. Dernie an dat, finn ena ankor enn viktim ki finn fer la, tre, tre resan. E donk, pou mwa, se tre, tre danzere seki pe arive. Une dame. E donk, sa miz a soz la de bann radio, sa grapin ki pe mete la, li danzere parski deza avek la televizion, se konpletman aki lot kote, me ti ena touzour le sel lespwar ki bann oditer ena, se gagn bann soz, plis soz, se te bann radio, me malerezman, pa tou radio prive ki pe zwe sa rol la. Ena bann radio prive ki pe volonterman soumet zot mem o dikta di pouvwar e ki tre danzere pou mwa e ki kanmem li pa tro ankourazan. E an esanz, nou kone ki pe pase. Wi, donk, nou kone pouvwar ki servi. Le servi, li servi le pouvwar, y compris la part du gain, e answit, ke se swa o nivo de piblisite ou tou sa. Donk la, li vinn enpe, li vinn problematik la, hein. Donk li vinn tre danzere. E la kot nou demann. E finalman, Habib, souvan zot koz enn koze, nou fini lor la, zot dir ki enn zournalis pena drwa pran pozision lor enn zafer, li bizin res net. C'est totalement faux. Ki mo ti pou demann zot ki zot poz, parski nou, nou dir nou lopinion, nou pran pozision lor sertenn bann zafer. Enn gran, enn de pli gran, sinon le pli gran servo ki limanite inn prodwir, Einstein, e li dir ou koumsa, fas a linzistis, fas a la dominasion, fas a la persekision, fas a la diskriminasion rasial e autres, si ou res trankil e ou pa dir nanye, vous devenez complice. Ou pa kapav res net kont linzistis, sinon ou vinn enn konplis de linzistis. Si demin, ena enn dimoun li vinn amenn mwa bann evidans e li pe dir qu'il n'a pas eu cette promotion, ou bien il n'a pas été recruté, ki li dan lapolis, ki dan ninport ki departman, ninport ki minister, e li donn mwa sa. Ale, ki mo fer mwa? Mo res net. Mais il n'y a pas de neutralité. La Suisse ti net dan Segonn Ger Mondial, ziska ler, malgre tou seki li ena kom oreol, ziska ler dimoun ankor ekout li. Kan Hitler pe touy dimoun, pe met dimoun dan san maraz, pe touye, pe fer tou sa krim la, la Suisse est neutre. Mais la neutralité ne peut exister face à l'injustice, face à dominer, face à l'exploitation. Kouma mo kapav aksepte ki enn dimoun Bangladez ou pa, li travay toulezour, donn li manz dal, fer li res dan bann lakaz, kouma dir, terib. Me mo denonse, mon ami. C'est notre devoir et c'est notre obligation. Taler la, ou'nn koz bann zournalis ki travay kote klimatik, fer bann lanket lor lanvironnman. Be kifer zot ramas sa bann problem la? Parski zot milit pou enn koz. Eski ou pou dir zot parti pri, kan zot pe denons bann zafer ki pe fer pa korek kont lanvironnman, ki pe denons bann zafer lor sanzman klimatik? Non. Zot pa kapav. Si nou pran Metro Express ki mo apel proze trin. Nou tou kone ki ena enn zafer ki apel EIA report. Nou tou kone ki demin ou fer dan ou lakaz, ou fer enn batiman, enn laboutik, ou grandi li, pa ki, ou bizin fer enn EIA report, parski quel sera l'impact de ce projet lor lanvironnman. Ou fer enn proze kouma Metro Express, bonom, ki defigir lamwatie pei, li exante de EIA report. Avek ki bann konsekans, e li exante, donk demin, mo denons sa. Sa vedir mo pe fer parti pri, non. Me mo bizin denons sa. Nou, konbien fwa nou denonse? Ale demande a lansien zournalis Nando Bodha. Ale demande a lansien. Nous sommes arrivés. Et qui a dit que bann-la ti kadnas partou. Lot zour mo dir li, be dekadnase. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci Habib, merci Harris. C'était un vrai plaisir de partager le plateau une fois de plus avec vous. Nou pou fer souvan bann emision ansam lor bann size dintere piblik. Li pou posib sak semenn, sak de semenn, me nou pou fer li lor bann size d'inportans kapital. Mersi, mesie. Mersi a tou bann internaut e mersi osi a Rising Ocean pour la production de cette émission. Merci.